Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 13 tarík Marc, 2026, cúkkurbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bórot soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, Arkanot asé de baár decór Nazi Mog, ziín Bangladecóttu duniya bórottu Arkanot zaiyóre Ruáingar bafdadar dinna nizor asóli wotónore kobza gorí Mog dec banaibálla kucíc gorédde, zibá ALP party asé, ALP partyr torfóttu aijja Sumiya Razale hoóde Rasdungani maiyafua ibáye Ruáingar hátiyaror revolution, azadir dhai ókkolore terrorist organization buli hoiyóre ALPr torfóttu boyan diyé de yían Mog bagir media ókkolor mazé leikké de asé. Boyanor mazé foila cúrut hoódde, Arkanor mazé asé de Ruáingar freedom fighter ARSA r torfóttu Arkanor muktalif zaga ókkolor mazé ziín Mog bagir loiyóre hámla ókkol gorér, héçe decóitta pablik Mog ókkolor uore hámla gorér hoi noiya ilzam di Ruáingar freedom fighter ARSA óiti, RSO óiti, ARA óiti ar Islami Mahaz iín beggúlun decótgor gurúp hén hoi íbaye ekrar goijjé hén hoiyóre Western News or mazé interview diyé de mutabek Mogor media Western News e zendilla mone hoó héndilla monzokká hotá hodún duniyar muúntu elan goijjé. Monzokká jútha elzam diyaré Sumiya Raza Lengani ibáye monmani hotá hoiyé dé híin Western News ot leikké dé mutabek Arkanot asé dé Ruáingar freedom fighter ARSA re uggúa decótgor gurúp hísabe mani loiyé ar decótgor gurúp hísabe íbaré héndilla deké dé héndilla buzé dé buli hoiyaré yó hás gorí Rasdungani hoiyé dé asé. Ar ehón foijjonto Mongdu Busidongor border or mazé lagatar aza gorédde manúic ókkolóre óiya noiya hámla ókkol gorér hén hoiyó jútha elzam diyé. Raza Lengani aró hoódde Ruáingar freedom fighter ARSA, RSO, ARA beggúlun miliyaré Arkanoré ekkán Arkanis dec, motolob Musolmanor dec, héndilla tobdil goríbolla buliyaré saádde hén hoiyó noiya elzam lagaiyé. Ar híanoré aró dhilla lofzó loiyaré yían ekkán fáidalla ham gorédde héndilla buzíleyó mogor hítarar niyotor mazé híanoré Arkanistán banaibálla héndilla tarár motolob asé hén hoiyó jútha elzam ókkol diyé. Aró ARSA ar ARA tará Bangladecór borderot tákiyaré hámica borderot manúic ókkolóre zai zulúm gorér, decóitta ókkolóre perecani gorér, dhoilla bodhoilla kotol am ókkol gorér hén hoiyó elzam diyé. Aró noiya bicí hotá hoiyé dé asé, iín beggúlun eddháke mogor Ruáinga ókkolóttu uán zorúr buzón sa. Gelde hoyek bosór lóti óiye hás goríyaré Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé zeéñtte lóti larái mukabela ókkol Arkanot solér héeñtte lóti military saidor uggúa dhai ibá ALP. Yárfore Mog bagillói bicí bar larái mukabela ókkol óiye. Ar hámica Bormar zalem military council hókumote ALP re estemal gorér. Acanokot endilla thaimor mazé ALP hoódde íbaye, hás gorí Sumiya Razale hoódde íbaye endilla uggúa boyan don mani yían e zalem nazi Mog bagilla buliyaré bodda ekkán point. Hétolla hás gorí tamam Ruáingar siyasotdan ar zetodilla revolution dhai ókkol asé beggúlunottu iínor uore zorra zorra nozor rakón, diyan don, hotúnor mazé hondilla hálot siyasi etebare soledde ar ehón soledde Arkanor Bormar dec duniyar situationoré buzí buzí zodi aré zodi nozor norakédde óile e zalem nazi Mog bagi sair kuitta siyasot kélaiyaré duniyai boror Mog zati ókkole Arkanoré Mog dec banaibar cóppon deikké dé yíanoré fura goríbolla mouka rasta ói zaibogói. Hétolla azadir hókkor mazé jongor mukabelar mazé ducmonoré mouka nodon, yáttu aró dhoóñr jitor larái ar kessú nái. Hétolla hás goríyaré Ruáinga ókkolóttu iínor uore bicí nozor diyan donnán foóila siyasotor part. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón e zalem nazi Mog bagir torfóttu ekkán elannama niyalaiyé dé, elannama híyanor mazé ziyán Mizoram ar Kaladeng project asé, yián ehón Mog bagir hátor mazé kontrol asé hén hoi Kaladhengor project ziba zimmadar asé híte hoiyé hoi. Goto hailla 12 tarikor Mog bagir midiya ókkolor hóbor mutabek mamela yián gelde hoddin age tuillá accíl, mogor goto 11 tarikor mazé ziba Mizoramor State Assembly ijlas asé, híbar mazé hotá yiánoré raikké hén hoiyó hóborot leikké de asé. Ar ehón foijjonto Mog bagir Monsuba Inkelabi gurubor uggúa kontrol asé de hísafe Mizoram elaka yián ehóno military council hókumotor hátor mazé kontrol, yar baade hámica yó kontrol tarár hátor mazé. Mogor ar dháhottú ehón Arkanor monsuba hísafe Mog bagiye zaga híinoré kontrol goré, yíanolla Mizoram hókumotor zimmadar zibá asé, híba loi Mog bagir loiyaré bála taallukat asé de híanolla muntu zai aró bicí koribi taallukat ókkol óibo ar taallukat hámica borkorar tákibo hén hoiyó Mogor midiyat leikké de asé. Ar Mizoramor Kaladhaing project zibá asé híbaré zoldi hamot kamiyabir mazé aníbolla bóliyaré endilla kucíc asé de asé. Ar ehón foijjonto Polowa ar bordaror mazé zetodilla mamela ókkol gair kanuni soledde asé, iínoré yó ehón Mog bagi adde Mizoramor government loiyaré perecanit asé hén hoiyó leikké. Aró ar dháhottú Kaladhaing project asé de híba Indiyar project ehón foijjonto Mizoramor bordarot ar Polowar elakar mazé keéngorí hálotoré normal goríbo ar hás gorí Mog bagi adde zibá ehón Mizoramor elakar government asé, híba loiyaré taallukat mocowarar mazé asé, ziín asté asté ujudor mazé aner hén hoiyó hóborot leikké. Yiánor uore Ruáingar siyasotor bári hissá asé, mogor Ruáinga ókkole híinoré zorurot nobuzé de hísafe hámicalla hámicalla e zalem nazi Mog bagi ókkol ar zetodilla Buddhist asé iín afosor mazé honókkan Ruáingar mamela endilla Arkanor mazé hál beétor óibolla ailé mottor afosot beggúlun uggúa óiyaré yíanoré 10 bosórottú 20 bosór fissá lizagói, héndilla hámla gorí jane male Ruáinga ókkolor nuksan gorí. Mogor Ruáinga siyasotdan ókkole, Ruáingar lidar ókkole, ektivist ókkole iínoré uore diyan node. Hámica diyan dede, ziín zorurot no ar ziínor zoriya kessú noóibo, héndilla híinoré uore diyan di boi táke. Zar tokdiror mazé inkilab nái, hé koum híbaye inkilabor acá loiyaré gelde 70-80 bosór lotiyaré borbad di félaiyé. Muúntu zetodin foijjonto háyat asé nosolor duniyai baki táke foijjonto kucíc gorát tái faribó de, mogor honó ottór mazé kamiyab noóibo. Iín duniyar usul. Hétolla ze honó insánor zeddúr háisiyot héddúr zodiyaré ham goré de óile híanottú faida niyole de, noóile ekkánor fisé guñça nosol foijjonto borbad zagói. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot e nazi Mog bagiye, Mog bagir torfóttu ziín fóuj ókkol banar híinoré uggúa torbiyot, zibá inkilabi torbiyot asé, ar éçe graduation zetodilla taalimor torbiyot ókkol asé, endilla graduation ziín Mogor fuain ókkol asé hítararé héndilla torbiyot ókkol der hén hoi, yián ekkán bodda Mog bagir kamiyabi hén hoiyó Mogor midiyar mazé leikké de asé. Ar ehón foijjonto buniyadi fóuji torbiyot ókkol hás gorí Mog bagi ziín asé híine hásil gorér. Ar yiánor mazé e nazi Mog bagir moksod óiye de, ziín Mog bagir mazé asé de Mog ókkol asé, iín beggúlun taalim yafta, ar hítara buzóiya zanoiya, fottí paáçor mazé taráttu elóm asé hén hoi, iín uggúa buniyadi fóujor salahiyot raké hén hoiyaré duniyar muúntu elan gorón, yián tarár moksod. Mogor yiánoré zimmadari gorédde zibá SRA dhái asé íbar torfóttu. Aró Mogor hóborot leikké de mutabek BPLA, yárbaade People Defence Force ar Mog bagi, yárbaade BLDF, héndilla kessú dhái ókkole ibá torbiyoti ittehadi program ibáre anjam diyé hén hoiyó Mogor midiya Western News or mazé leikké de asé. Yiánor fisóttu yó Ruáingar bári siyasot goli roiyé, motlob e zalem nazi Mog bagir moksod 2026ot nuwa goríyaré hálot ókkol foida gorédde héçe bútore iín beggúlun muúntu zaiyaré kél kélaibóu de héndilla hálot ókkol agelóti banaiyaré toiyar gorí rakédde. Mogor Ruáingar síyasotor mazé iín zorurot sára hóbor, iínor uore diyan diya noforé, ar iíne kessú noóibou, yían Ruáingar ahéri faisala. Hétolla ducmonor bári taakot kuwot óiye dé, zar loiyaré mukabela gorér, hítare oinno oinno moksódot félai don, ar híte luúma síyasotor uore, hálotor uore báfi nofaré dé, héndilla hálot 24 gónta banai rakón, yián ducmonor kamiyabi, ziyán asanir sáñte e zalem tamam Buddhis ar hás gorí Nazi Mog bagiye gorí zar, mogor Ruáingaye híanoré ói bóli buzíyaré zar zar hamot tete, zar zar síyasotot tate, ar zar zar inkilabot, zar zar buzot tete, afosor mazé ek kodom foijjonto muúmikká honókkan ódde nái, ar ek niyácolla foijjonto honókkan Ruáingalla boneddiyo nái, mogor beggúlun hamor mazé ezzonó ziran nái. Yárbaade bidecór hóbor, duniyai bórot bodda larái cúru óiye dé aijja 14 din foijjonto óiye. Gelde 24 góntar bútore Iran, Amerika, Israilor dormiyanor mazé bári larái mukabela ókkol hámicár dóilla bicí zaga ókkolot soillé dé asé. Héçe bútore Iranor torfóttu hás gorí Israilor Tel Abibot óiti aró oinno oinno eriya, town, zaga ókkolor mazé goijjé dé asé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón foijjonto aijja 14 din baade Iranor torfóttu ehón soledde larái ibá tíaibóu dé hon súrote hén hoói Iranor ministoror torfóttu tinnán bodda corút diyé, ziín aijja takriban Iranor tamam hókumotor torfóttu e corút tiníyanoré elan goijjé. Intarnecenal hóbor mutabek foóila corút diyé dé jong otúnor mazé hótom goríbou, zetúnot duniyaiye Amerika Israile Iranor hókkoré kobul goríbou, motlob Iran ziyánor kabiliyot híyanor hókkoré dibou. Iranor kabiliyotoré toslim goríbou, niukiliyar Iranor hók yían goríbolla bóliyaré mani loibou. Dui lomboror mazé tamam laráir mazé óiye dé nuksan beggúlunor kétifuron diya foribóu. Tin lomboror mazé dubara Iranor uore hámla nogoríbou dé híyan UN lóti loiyaré bodda bodda hoyekkán decóttu zamanot garanti diya foribóu. Yárbaade zaiyaré larái hótom óibou dé projek íbar mazé zaibou dé hén hoói Iranor torfóttu sorkari boyan diyé. Arekkán zoruri hóbor, ehón foijjonto Iranor ziyán dec duniyar jaáñs solede doriya asé, híanoré bondó goijjé dé hísafe duniyar ekonomik bicí homi zargói ar cisbisor dam ókkol bicí bori zargói. Ziyánor zoriya muúntu zaiyaré hás gorí Amerika ar Israilor uore duniyar bári pecar ókkol forer. Héçe bútore Ostréliya óti, Airland óti, Espen óti, aró bodda bodda dec ókkol ziíne ehón Midil Istor hálotoré beétor óibolla, duniyar ekonomik borabor tákibolla bóliyaré ekkán rasta ziyán larái bondó, Iran loiyaré ze torika loi fare hé torika loiyaré sáñt diyaré e Israil adde Amerikar mukálefotor mazé ehón dec duniyai ókkol ekkán baade ekkán boçát asé. Ar hás goríyaré Iranor corotor bútore ehón soledde laráir mazé uáno asé dé, ze ze dec ókkolor mazé Amerikar ar Israilor embasi ókkol asé, íinoré hóthai felón, duñrai di felón, ar honó dec loiyaré totallukat norakón. Ar ziyán mein point doriya asé yíanor tole ziín bum ókkol Irane buwái raikké, iín hodún duniyar ajib Iranor taakotor bútore ar kamiyabir bútore hén hoiyó duniyai bóror bodda bodda hóbor ókkolot leikké dé asé. Yárbaade giyói dé 24 góntar laráir mazé Amerikar telor jaáñsot endilla doriyar mazé asé dé fóuji adda ókkolot bicí zaga ókkolor mazé endilla hámla ókkol cóñço boro óiye dé asé. Ar edda hottú Israil adde Amerikaye yó Iranor mazé hámla ókkol goijjé dé asé. Gelde 14 dinor laráir mazé lagatar eén ekkán din nái, rait nái, ze din ze raitor mazé bári larái mukabela noó. Yárbaade Iranor nuwa suprim lidaror boyan jari goijjé aijja foóilabar. Héçe bútore 30 minit boyan jari goijjé dé héçe bicí zoruri hotá ókkol hoiyé ziín intarnecenal hóbor mutabek ze honó woktot, ze honó surote Amerika Israelottú bodola loibó, ar sirif adá góndhar bútore Amerika edde Israelor ziyán tukobbor yugó taakot asé, yíanoré mithá felaibó dé héen hoiyó boyan diyé. Ar ehón foijjonto Israel edde Amerikaye bútore bútore lagatar kucíc gorát asé, ze honó surote larái bon goríbar, ceasefire goríbar, mogor Amerika edde Israelor moksódor uore. Yíanolla ehón foijjonto laráir hálot segene segene bodoli zargói, hétolla duniyar háloto beci nazuk. Fúnaiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.